Nijang Karbi Anglong arlo Vothatlangso Police Station keparlopon mate Rongkhang Constituency arlo Nagaon District pen kachehoilok Hongkram atovarpi anat pen ajovang amat aronre pen Nagaon District arlo pen chainong vansi Meghalaya an keroipon ingtontelang. Lahenlo Protap Hanse lapen alangli pen klemrapet Jamanur Islam lapen Gulzar Ali atum pen chelangrapetsi nangtenang ne tene pu asonsi jonghele chainong kepon khangdun seta ajovang amat Nagaon District pen chainong vansi West Karbi Anglong arlo vurpon putsi Meghalaya an kesalon asai ke klemver atumlo. Halapu law and order atum ta langdun dingma, mate hamphang asong atum ta langdun dingma puta arjumeme alamlo. Thangbakma ajovang amat aronre pen chainong kepon non an tame ingtontelang. Non ateng pulote mathadam meme alamlo. Thangbakma ajovang amat thang alo avepin pen mate aron alo avepin pen chainong kepon long aret ke kopi pulo ma puta arjumeme alamlo. Law and order atum tame mate hamphang asong atum tame arjutong arjulongledet ma mate thekdunlongledet ma puta arjumeme. Ajovang amat ta Tata Mobile truck pen chainong karthangpon tovar aduk pajangplung anta ingsamdunri ke manghumeme alam binonglo. Kedamtang niphai 20 ajo sitame Tata Mobile a-truck hum pho lapen container a-truck ihum Nagaon District pen chainong vansi Baithalangso Police Station vurputsi Hamren rongsopi anat pen ponsi ha Meghalaya an keponlo. Lapen Tata Mobile truck number lake AS02 BC 9321, AS02 DC 1851, AS12 CC 3565, AS02 DC 4235 henlo. Birta keripdunlong ateng pulote Protap Hanse, Jamanur Islam lapen Gulzar Ali atum chelangrapetsi bangso asai keklem pusi Tata Mobile truck katevar atum pen pherangke athengno chikobir tekang. ল'ব, ল'ব। হা? প্ৰতাপ। ক'ত ল'ব এইটো? ক'লৈকে? ক'ৰ পৰা আনিছিলে? ক'ৰ পৰা আনিছিলে? আপোনাৰ নামটো? আছিক। কি লিখে? কেইটা যায় দিনত? কেইটা গাড়ী যায় দিনত? কেইটা পিচ আছে এই ওপৰত? মাল কেইটা আছে? হা? ক'ৰ পৰা? ৰূপহী। আচ্ছা, কাৰ মাল এইটো? এইটো জামানুৰৰ আণ্ডাৰত হয়। আচ্ছা, জামানুৰ। কি লিখে জামানুৰটো? এইটোতো মই ক'ব নোৱাৰো নহয়। কেই পিচ আছে ভিতৰত? 16 পিচ। 16 পিচ। আচ্ছা, ক'ত ল'ব? এতিয়া সি অকণমান আগত যাম। ক'ৰ পৰা আনিছে? ক'ৰ পৰা আনিছে? এইটো নগাঁও। নগাঁৱৰ পৰা আনিছে? নগাঁও কোনটো জেগাৰ পৰা আনিছে? ৰূপহী। হা? ৰূপহী। ৰূপহী। ৰূপহী, কেইটা গাড়ী আহে দিনত? আমি আজি নতুন আহিছো এইটো। ক'ত থ'ব যাব এইটো? এইটো আগত বোলে দাদা এটা আছে এইটো জেগাত। কাৰ মাল হয় এইটো? কাৰ মাল হয়? জামানুৰ। জামানুৰ। জামানুৰ কি লিখে? জামানুৰ কি লিখে টাইটেল? টাইটেলটো আমি ক'ব নোৱাৰো। জামানুৰ। Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.